Yun o. Tik! Sumugod o. Ayun o. Ayun o. Oo. Patayin na o to. Ayun o. Papatayin o. Oh, papatayin na to. Tumawag ko yung barangay. Tik! Tangin mo. Yun o. Nakasuka na ng dugo o. Ayun o. Tik! 1 down na, 1 down. Yun o. Pa! Correct! Aray! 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 Ayoko na! Ayoko na! Patay na.